Hi Mising réngam appíng kumríksudung, silo ngok anu video sopé, nolu ngo video ko tongkanyé, silo ngolukké dolu sé Amogrihi NGO falor pora bitoron dung émdak. Okko video si nolu ngo léngkanyé, nolu kala toka. Ngo jaga dok gípí takbong, sidé ekdom tanié bhir dung. Ngoluk Rongmoncho dora dung, Purnima. Tupula system bil dung. Ngo kumbo nolu léngkanyéku, okko video si. Ngo latakbong, ngo kuko. Bolopak nolum ekta ekta pé léngkanyéku. Tel 2 piece ko 1 litre né. Aru atua borni ko bitak. Aru sémbulum sin bitak. Star Free Surf 2 packet ko adha kg né. Aru latrine dokké sabon é, Rin sabon, attar nonnané. Aru ga dhua sabon 4 piece ko bitak, kai kainé. Dali 1 kg bitak. Mugu dali. Mugu dali 1 kg ko, ronga dali 1 kg ko bitak. Pencil. Pencil 2 piece ko bitak, 2 patta ko. Aru boyem sin bitak. 50 tokiyan boyem 4 piece ko. Aru sapu sé dheko bitak. Naikom 2-3 hajar dok attaram bitak. Ranga ko puti jiman sano dolo jiman ukum duné ghor system tu bitak. Dettol bitak. Gai gai sabon é. এই ভিডিঅ'ৰ যোগেদি NGO dém dhonnobad bidung. Ngoluk attar kírísém binam légapé ngolum. So golok sirok video sém maye appíngé. Bye bye, lekon video punorai ríksulangkuka.